Nggak tahu guys. Tahu tuh. Nggak tahu mau kemana ini. Kita mau kemana nih guys? Jalan-jalan aja lah guys. Nih Win nih, ikut Win. Kita mau jalan-jalan dulu guys. Teteh mau kemana teh? Tete, aku nggak tahu. Mau jalan-jalan. Buntut mengikut kepala aja ya. Ikutin dia aja. Ih guys, jalan-jalan nih sore-sore ya, ngabuburit. Mantap amat itunya. Awan. Tuh guys. Aduh, guys. Si Upin ikut, si Upin. Neng Queen ikut, iya.